Il y a quelque part, précisément au centre exact du monde, une petite maison sous la neige. Y bat mon cœur. Je suis loin de ma maison depuis de plus en plus longtemps. Mais mon cœur y bat, et mes enfants y vont. Autour de ma petite maison isolée, les montagnes, les animaux, les forêts chantent et attendent notre retour. Ma petite maison est une poupée russe, contenue dans les maisons que sont la montagne, la voie lactée, l'univers et toutes celles qui sont entre. Contenue dans chacune des saisons, dans la neige, dans la verdure, dans la lumière, la gorge des oiseaux, et contenant elle-même beaucoup d'autres petites maisons, dans la suite des temps et de lieux qui habitent mon cœur. Par toutes les portes et les fenêtres de toutes ces maisons, je passe de l'une à l'autre, j'ouvre l'espace dans le temps et le temps dans l'espace. J'arrache mon être aux limites, je déchire les limites, je suis libre, je suis l'amour. Un feu brûle dans la petite maison que je suis, un feu d'amour, un feu de joie, un feu de vie. Je l'ai entre les cuisses, je l'ai entre les côtes, je l'ai entre les tympans. Je suis la braise et l'homme de la lointaine préhistoire qui la transporte précieusement d'un campement à l'autre. Ma petite maison est un abri sous roche, une tente de branchages ou de peaux, une demeure de terre crue ou de pierres empilées. Je la tisse de mots pour toi, étranger de passage. Je suis moi aussi l'étrangère. Je pourrais m'en aller, partir. Je fais comme si j'allais faire un tour et je ne reviens pas. Je retourne à ma petite maison. La petite maison où j'ai vécu toute seule. J'avais 19 ans. J'avais 19 ans, j'étais toute seule. J'étais une enfant, j'étais toute seule, avec un enfant dans le ventre. Et ça faisait toujours un seul être dans la petite maison. Je veux retourner là, toute seule. J'en ai assez des menteurs, tellement assez, les galeux de l'enfer. Le monde est une infamie. Les infâmes gouvernent le monde et les innocents souffrent. Je m'en irais si je ne les aimais pas tant. Ils ne comprennent pas, ils ne savent pas, ils croient quelque chose qui n'est pas et je ne peux que rester là, derrière le mur qui nous sépare, à l'intérieur même de l'appartement et ailleurs aussi. Ils ne voient pas le mur, ou bien ils en voient un, mais ce n'est pas le vrai. Tant pis, je fais comme s'il n'y avait pas de mur, je préfère être auprès d'eux, même derrière ce mur qui nous sépare à tout instant. J'oublie le mur, mais le mur ne se laisse pas oublier, il devient de plus en plus lourd. J'ai envie de partir, chacun de son côté du mur, ce ne serait pas mieux. J'ai peur pour eux, je reste. J'ai longtemps été très pauvre, j'ai eu faim à plusieurs périodes de ma vie. Véritablement faim, en manque de nourriture. Les 3 ou 4 petits bijoux en or ou plaqués or, chaînettes et bagues que j'avais, je les avais vendus. Je n'avais rien, pas même le téléphone par exemple. Je ne prenais jamais les transports en commun, je faisais tout à pied. De temps en temps, je volais dans les magasins, surtout pour mes 2 premiers enfants, quand j'ai été seule avec eux. 2 fois seulement, je me suis fait arrêter. Quand je trouvais un petit boulot, n'importe lequel, je le prenais, sauf si c'était louche. Toute jeune, j'ai fait le ménage chez des gens, j'avais à peine 20 ans, je vivais seule, ils ne me payaient pas toujours et alors je pleurais. Parfois, la femme me donnait les restes du plat qu'ils avaient mangé la veille au soir, je les emportais et les mangeais, ravalant en même temps mon humiliation. Dans ces années-là, j'ai lu La faim de Knut-Hamsun. Ça m'a beaucoup plu. Chaque fois que j'avais un tout petit peu d'argent, j'en donnais à des associations. J'avais l'air toujours joyeuse. Je l'étais, à part le gouffre de désespoir au fond de moi, du sentiment que j'étais condamnée à l'exclusion. La mer mugit. De la fenêtre, je ne la vois pas, mais son chant de baleine et son odeur iodée m'indiquent où elle est. Si je m'échappais, cela me ferait une direction vers où aller. Mais par où ? La fenêtre m'attire, je l'ouvre puis je la referme, un accident est si vite arrivé. Le fleuve m'attire, il me porterait à l'océan. Je ne m'en approche pas. Je ne suis pas au bord de l'océan, je voudrais retrouver l'océan, je pense à l'océan, je pense à la montagne, je pense à l'océan. Je suis en ville dans un appartement, dans un immeuble, quand on ouvre la porte, il n'y a que le palier, l'escalier sombre et vieux, et quand j'entends la pluie, le vent, je me projette là-bas sur les plages, là-haut près des sommets.
Ici, je manque de vitamine D, il n'y a pas de soleil, j'ai fait la prise de sang, je le sais. Je marche dans les circuits du temps.